Asenok den Laishiba yamai azünger. Kechiyong Tsüngremi alima odang meim nung pai pei ajaso chir agütsü, anungji shirisa pa dak amangdir mesamatsü, saka teti taküm akatsü. Meimchir menen nungi pungitsü, aser alangzüktsü mechi, Tsüngremi pa chir ajaso ka dang aliba asenok nem agütsü. Christmas anogo ya asenok asoshi tepelatiba anogo, asen menen nungi pungiba anogo lir. Anungji asenok ajaki pelatepdi, Hallelujah ta shidi, aser asen meketa aliba atianutem dang, na nasa shirnoksa mena lir, Merry Christmas ta asemben tashi agi ola atoka shitsü, aser asenoki asen meketa aliba atianutem den salemdi. Asemben shidi, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, salemtepdi. Dimapur Ao Baptist Arogo nung, 62 benbuba Christmas akaba sentep sentong nung atentsü asoshi, taküm yanu balaka, Dimapur süngsem dak alaka online nung shirnoksa tendar, nenok ajak arogoi pela seshia agizüker, aser Christmas tepela salem, ne den aser ner kibong den lemsateper Tsüngremi ne taküm, ner kibong maneni moajang ta arogoi sarasademer. Tanü iba sentong nung Tsüngrem o sanga bentsü asoshi, Tsüngrem o jembir Mrs. Alongla P. Aier asenok den arua lir, la ajanga asenok temoatsü tulu angutsü sarasadema atadi. Mezüngbuba sentong nung Christmas ken den, iba ya Dimapur Ao Baptist Arogo Youth Ministry ajanga agitsü, asenok ajaki parnok den pelataba iba ken atenba nung shilem agidi. Ajak dangi Christmas tepela salem, DABA Youth Ministry ajanga bener, arung Yisu Khrista asoba tepela anogo nung asenoki külemi dang longjemer pa külema ken kar tendi. aser taochi, Tsüngrem nisung longjemer. Kintemi pelatepa, kotaker ken nung tena, kenyartemi sangutsür, Yisu Khrista süa lir, kenyartem ken tenanga, tasen chuba süa lir. Mapai Khrista külem, tatem makasang Khrista, tasen tetsür ka nungi, pa asoba ajiang. Tsüngremi nisung aken, nisung nung Tsüngrem yangsen, nisung den pa alitsü, pa asen Emmanuel, kenyartem ken tenanga, tasen chuba süa lir. Yimjungshir kotak nungi, temeshi sangna aru, nisung ajak asoshi, sangwa taküm pai aben. Pai sentsü wangshi tongtsü, nisungi masütsüsa, alipur sakdaktsütsü, tanaben asütsüsa, kenyartem ken tenanga, tasen chuba süa lir. Kenyartem ken angashi, tenemlen ten ajaklen, tepela tulu agi, osang tajung sangoktsü. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Bethlehem yimli aru, kidang Yisu ajiang, arungba dang külemang, tasen chuba süa lir. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Tsükmejak dak süka nung, kidang Yisu jinuang, tepela tulu agi, kenyartemi pa külem. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Maneni dang sentongtem kechisa inyaka Tsüngrem külema aotir item ajak nung shilem akirtem aser ano online nung külemertem ajak temoatsü angutsü asoshi Tsüngrem tenzüker Reverend I. Yanglu Yimsung yangi arua sarasademtsü asüngdanger. Sarasademdi. Temeshi, temeshi, temeshi kodaker telok, taküm Kibuba Tsüngrem. Ne tesüngmangtsü mapatem, aser ne sentsüwangshi, ajak alimai angudang, süngmanger, aser Kibuba na tushir. Onok sentong nung maliba, aser onoki meimlaba mapangtem ajak nai tapensaba takok aser temoatsü nung anir aru nung, iba küm tetenzüklen nungi alima ajunga amok merena, tsübu süta, timla makai, küm tembangtsü ama, tashi tulu akaba limatem ajak tetsübu agi sünger liaka, ne sentongbo tapensa, aser aji oda nai, iba December ita tashi alima nung, ne sentsüwangshi jungkai adoka ngudakja, ne chir Yisu Khrista shiba kotak nung ne den kasa liasü. Tsüngrem den sakua alitsü, timta bilemba ajak ama adoker süta meyoi, alimai arua nisung ama kümer kangki nung asütsü, pei taküm agütsü nangzükba, nai alima dang jungkai adokdaktsüba atema ne nung tenüngsang tulu agütsür. Küm shia, alima ajungai, yongya süta aliba, iba küm balaka, yongyar, arendaker, tsübur, kechi asütsü ta bilema alidang, nai iba December 25 anogo tashi, alima nung tesüngmangtsü mapatem inyaka, ne chir asoba anogo oludaktsütsü, tapensa tesünep yimjung anogo moatsüba atema Kibuba ne nung tenüngsang tulu agütsür. Tanü alima kinük pezü sülen, ne dak amangba ne chirtem ajungai, pei pei sobaliba oshi aser yimya balala nung, ne tekülem kitem lapoker ne tenüng asanger. Ano alima tesem aika nung iba yimli mangutet, pei kidang kinungertem külemi ne tenüng asanger, aser tang iba rongnung, ozü Dimapur Ao Baptist Arogo nunga, nai iba anogo tulu moatsüba asoshi ne tenüng asanger, tang iba mapang nungi tenzüker, ne chirtemi, ne sentsüwangshi mapatem, iba anogo nung kechi sentongsa agitsür nema lir. Aser iba sentong tenzüka aotsü ne dang tashi mishir. Anungji, onoki mulungba ama masü, saka nai mulungba ama, adentsü, azüngtsü, jembitsü, aser idangji anga alirtem ajak nai moatsütsü, iba temoatsü tulu nung, iba anogo süitemtsü, nai ne chirtem ajunga külemi moajang ta, Kibuba Yisu teka nung iba sentong ajunga bendanga yuja sarasademer oba nai mulungba madang sang. Amen. Tang iba mapang, Tsüngremi moatsüba nungi, Tsüngrem shilem, Christmas tepela tenla, aser Tsüngremi moatsüba tepela tenla balala, agizüka ni asenok ajak tenüng nung sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, arishi moatsü, anema aliba moatsü, rongsen moatsü, aser taküm sempet balala moatsü, item ajak Kibuba dang pelar ani ta ne shilem noklang nung ter. Christmas tepela tenla, nai shirang anaptsüba, arishi anogo moatsüba, aser takok balala, rongsen lenmang balala nungi moatsüba, tepela tenla kuina kati bener arua lir. Agütsütsü asoshi teka nunga ama lir, kidang, süngden nung, aser yangkong nung yua lir, parnoki magütsüdang item ajak meshiteta sarasademer. Kibuba, takizükba dang nungibo, arogo dang nungi item kija, kibong ya nai tali moajang, kechi moatsüdir, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi parnoki temi ketdangsa, tali ajangzüka amshitettsü moajang. Arogo nem bener arutsüba rongsen ya, tanela mesüba nung, tanela nir aruba nung, mission wadang balala nung amshidang, tamshirtem, aser item rongsen ya, Tsüngremi meshiteta kümjang ni ta, Yisu tenüng nung, tenüngsang agüja, meshiteta sarasademer, saka nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Tang nungi tenzüker külen, sentong balala yamai renema lir, ni nenok dang tama zünga metetdaktsür, iba sülen, ni aiben nokdaka mesayutsü, saka sentong nung shilem agirtemi, ka sülen ka ta, arua kitsü asoshi metetdaktsür, sentong yamai azünger. Christmas, Kenden, Taba Youth Ministry. Tanabuba nung sarasademtsü Reverend Ayanglu Yimsung. Number 3, tenla bentenba mapang, pezü, temejaken Miss Abenla Mungru. Pungu, lai azüngtsü Miss Tushinaru. Trokbuba nung virtual choir, Taba Ola. Tenet, onük, Khristaji tekümzüker tulutiba, Johan 3:16 nungi 21 tashi, tatem sarasadem sentong anir ta litsü, asenok ajaki iba sentong ajanga temoatsü angutsü asoshi, sarasadema mendi ta maneni ayongzüker. Sentong nung tesama lirma, lenmang nung kentenba lirma, kong lir Feliz Navidad, asen den Christmas lirma. Taküm Christmas benjong ya, aki ama mongdima. Arung mulung sangwatsüdi, Kibuba dang apudakdi, Yisu Khrista süa lir, temeim tepela sünga lir. Salem agütsü aka, sarasademtsü tepdi. Na kong lidir liaka, Christmas asen den litsü. Teimla tamang taoji, ibai Christmas tetezü, Yisu dang kanga pelar, alima tesang wasua lir. Tepela ken nai tenrabang, mulungjang kar nai sangwatsür, Christmas pela ajak nung, ibai kü sarasadem. Asenok den Johan tapu 3, tukong 16 nungi 21 tashi ni yamai azünger. Kechiyong Tsüngremi alima odang meim nung pai pei ajasoji agütsü. Anungji shirisa pa dak amangdir, mesamatsü saka teti taküm akatsü. Kechiyong meimchir obendangtsü asoshi masü, saka pa ajanga meimchir kümzüktsü asoshi, Tsüngremi pei chir alima dangi yok. Shibai pa dak amanger, pa maitsür, saka shibai pa dak mamanger, pa aija tukogo. Kechiaser pai Tsüngrem ajaso chir tenüng nung mamang. Saka taitsübaji ya, tesangwaji alimai aru, saka nisungtemi tesangwa masü, amangang meim. Kechiaser parnok mapa temajung liasü. Kechiaser shibai tamajung inyaker, pai tesangwa sembar, aser pa mapa nung taingua lir ta pai tesangwa dangi marur. Saka shibai ochi mapa inyaker, pa mapa Tsüngrem dak inyak ta jungkai adokdaktsütsü asoshi, pai tesangwa dangi arur. Tsüngrem o angashir ajak moajang. Alima tesangwa Yisu Khrista, pa tenangzükba asen kümzüksa, tamangertem asoshi tepela pai tutuba. Arung asenoki pelatepdi, Tsüngrem chir asoba anogo nung, tepela kenula agi chuba dang kentena. Tenyar den tepela kechi tena, arung sanüker den abudakdi, tashi temeteter den asen taküm tenadi. Pa asoshi ainkar temeshiba, Messiah ji alimai aru, tashi sananger Tsüngrem tulusa, asüsa. Arung asenoki pelatepdi, Tsüngrem chir asoba anogo nung, tepela kenula agi chuba dang kentena. Tenyar den kentena amang, chuba dang sentsüwangshi, pela kentena, Khrista aso. Arung asenoki pelatepdi, Tsüngrem chir asoba anogo nung, tepela kenula agi chuba dang kentena. Arung asenoki pelatepdi, Tsüngrem chir asoba anogo nung, tepela kenula agi chuba dang kentena. Pelatepba, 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 Khrista nung temeim atianutem, tamasa Christmas salem tulu ni aser ozü kibong nungi nenok ajak dangi abener. Tsüngremi iba maongka, Tsüngrem o nenok den lemsatsüsa agütsüba ya, kanga dang pa tenüngsanga, tanapyongi ni nokdaka lir. 19th century mapang nung, French nunger zülur ka Victor Hugo ta ser, pai kaket ka zülu aser idakji iba otsü ya lir. Valjean ta ser nisung asangur ka. Paji jail-i küm 5 atema yok. Kechi atema ta asünung pai tei amitsür ka aser tanurtem yasetba ayaba marem pai loaf ka aoya. Aser paji putetadi. Pa jail-i lir, pezüben tashi pai jail nung jagi pai jena aotsü meranga ta sür. Aser koiben putet yamaji küm 5 nungdo agi 20 tashi aküma ta shir. Küm 20 pa iba jail nung alidang, shiruru amaidang paji amshi. Aser kodang pa tatemsa pa kodang chiok, idangji Valjean pa ya kanga dang khuremer, mepelai, kodaser pai tangar nem aji ano, pai kodaser ano mapa tamajung timba inyaktsü, iba tanela nungji ang paji iba tsüngden chiokdak nungjagi atu ta shir. Anogo ishika sülen, pai bishop ka ajuru. Aser iba bishop jagi par kidangi aniok, temeim sayu, pa nem süshi agütsü, chiyongtsü agütsü. Aser pa dangji temeim o jembia liasü. Saka konung ka, Valjean jagi pai bishoper kidang aliba taribi agi silver, taribi agi yangluba candle stand ana liasü aser ibaji pai aoya aser jena ao. Tasüngji, bishoper kidangji nisung kar arua, shibar lapok nung police anati iba Valjean paji pur ani aru. Aser police temi ashir, Bishop, iba ya ner kidang nungi pa ya kia ta asür to iba ya na meyong na ta asüngdang. Idakji bishop paji tera aoksa, ajema ajema aküm, saka pa ya shi, o, aji na, ibaji ni pa nem agütsüba to, pa nem sempet agütsüba to. Aser na, ta ser pai shelf nungji kodang reprangdang, ano idakji ano tilaba ana, candle stand ano tilaba ana liasü, aser pai Valjean dangji shia shi, o, na item ya ama tokba to, anungji item ya akiangko to. Ta ser pa nemji ibaji agütsü. Bishop yagi Valjean ji pa tamang agi kümzüktsü merang. Aser yamaji police Valjean parnok ajakji wadok. Tasüngji, Valjean ji pa bishop dangi arua asü. Tera pangka, tera süngmang süta, aser temulungjang pa shiranga aru. Aser pa nüksüima, pai tai nangzüka, kü dang tai tokang ta, Valjean jagi bishop dang ashi. Pai ashi, kü taküm nung mezüngbuba temeim ni angateter. Aser nisungi ni züngshir ta asübaji ni tang meteter ta pai ashi. Valjean atema jail masü. Pa nem merenshiba agi masü, pa nem artsüba agi masü. Saka pa temulungjang taku, temulungjang temerangji kechi agi yimsa odaktsü. Bishop-i pa dang temeim sayuba agi pa melenshia di. Johan 3:16 nung, Tsüngremi oda meim. Tsüngremji atangshi temeim lir ta Johan shiti nunga zülua lir. Iba Tsüngrem temeim yagi alima meimchir koi ka lir ajak atema tekümtet tulu bener arutsü. Laishirtemi azüngtsü meranger, angatettsü meranger, aser Tsüngrem temeim ya kechi koma ka ta ratettsü meranger. Aika parnoki ashir, saka ka lir, aiben lepshia, aiben lepshia atubaji kechi süra bangla, Tsüngrem temeim ya talisa koma meteter süra bangla, pai menenpur dang tajung sayuba, menenpur dang aochiba iba ya Tsüngrem temeim idakji jungkai adokradi ta parnoki bushiteter. Menenpuri tashi manga, Tsüngremer ozüng raksa, aser parnok asoshi tasüdang alangba. Saka Tsüngremi na, odang meim pai lemtet, oda meim ta pai pasasa lemtet. Laishirtem ya shir, iba mala temeim yabo tasen lai zülurtem yagi kodanga memetet mangashidangi liasü aser. Kechiba süra Greek nunger, Rome nunger parnok sobaliba nung, parnok alima nung idangji, parnoki Tsüngrem külemba, parnoki Tsüngrem ta ser, parnoki külemba temdo, parnok jagi temenenpur dang temeim sayuba masü, saka azü punga tetsür sülen aoba temeim iba indangji parnoki meteta liasü. Anungji tasen lai zülurtem yagi, kodaser iba oren ya, iba o ya, kechi koda kechi o amshia adoktsü ta ser parnoki o tasen ka pukteta asüja. Agape, Greek nung, Tsüngrem temeim, iba oji yongi mezüngbuba, Johan 3:16 nungji angur. Tsüngrem temeim. Shingaia mesayutetba, Tsüngremi dang sayutetba temeim, agape temeimji Johan 3:16 nungji asenoki angur. Anungji iba temeim jagi, iba agape temeim jagi, alima, alima meim ta Johan osang tajung zülur jagi ashir. Alima to kodang südir, Johan kaket nung pai aiben dang amshia lir. Iba ya, tenem lenden alima indang mejembir. Kodang the world, alima ta kodang südir ya meimchir dang ashir, humanity dang ashir. Mamangba meimchir dang ashir. Shirnoki Tsüngrem anemer, shirnoki Tsüngrem makizüker, sendoker, iba alima dang ta ashir. Anungji iba alima ya, Tsüngrem anemer, Tsüngrem memeimer temagi sünga lir. Tanabuba Korinth 3:1 nungi 5 nungji, iba alima, meimchir, iba alima nung alir meimchir nang ya kanga dang junga rateta shia lir. Aser Timothy nung ya mayangur, nisung pei sasa meimba, asükümba, mezümekümba, tatalaba, tsürabur dang tashi mangaba, tenüng masangba, memeshiba, yimya temeimtep mali, matsüshiba, mezüngmeshi, pei sasa mazükba, tesashi, tajung memeimba, ashioktsüba, pei benshinüba benshiba, angaka aoba, Tsüngrem meimba, dang nungi pei tepelang meimba, temeshiba mesüka benshir, saka iba tashi menangzük meimchirji yamaji liasü, iba meimchir jagi alima yanglur. Kodaser Tsüngremi iba ama mamangba anemaba apusua anema aoba menenpur dang meimtsü. Saka tesüngmangtsü ochi ka lir aser ibaji Tsüngremi iba alima ya mesendok. Pai nisung ya kümzüktsü talangaja ta pai achitet. Kechiyong Tsüngremi tebur tetsür meimchir ya jenjang keta repranger. Pai pa mesük nung asenok ya yanglua lir. Asenok ya tangar dang nungi, shiruru dang nungi taoba yanglua lir. Asenok nem mulung tetsü ka agüja lir. Tekolak shisatsü agüja lir. Nübusen agüja lir. Akümteta aliba nübusen kaka. Aser tetezü aketba taküm kaka amai pai yanglu. Iba denji külemi Tsüngrem metettsüsa, Tsüngrem angatettsüsa, Tsüngrem bushitsüsa, Tsüngrem den tesendaktep katettsüsa, pai nisung yanglu. Anungji Dawid tenüngsang ken züluri süngmang süta. Nisung ya yamai yanglu na ta pai süngmang süta, pai ya zülur. Kechiaser, nai pa Tsüngrem dang nungi tera kidang teküpok yanglu. Aser pa nem sentsüwangshi, aser tetushi agi kurang semtsür. Saka na, meimchiri tai mena. Meimchiri maneni tai menar. Aser Tsüngremji iba jagi pa temulung jashidaktsür. Aser pa nem temenen anema pai kanga dang sashia ain adoker. Saka kodang asenok tashi maitba nung ngudir, asenok koda pei sasa mekümzüktetba, pei sasa teimla makai samaba do pai kodang ngudir, idakji pa mulung do kongshir, pa temeim agi akokadi. Anungji iba alima, i Tsüngrem koda meim, Tsüngremi koda alima iba ya meim, iba alima kü nungi teraksa tesamaba nisungtem dangi Tsüngremi pa ajaso chir ka aliba Yisu Khrista, iba alima kümzüktsü asoshi Khrista yok. Anungji, mezüng Christmas nü, kü nungi taroksaba, asenoki ibaji bilemdang nungbo nisunger shitsatsa agi matonger. Tera tatsüka, kü nungi tesüngmangtsü Tsüngrem temeim jungkai adokbaji kechi sarbangla. Iba mezüng Christmas nung, oji shi aküm. Johan 1:14. Tsüngrem nisung aküm. Bethlehem yim nung, kinü tanur, tsük mejakdak sü nung mejanga alibaji Tsüngrem liasü ja. Anungji, kodaser Tsüngremi yamai inyaktet? Tsüngrem nisung akümba ya, Yisu nisung akümba ya, ya kechi tetezü? Pauli kanga dang junga Philippi tapu 2 nung pai yamai rasa ashir. Tsüngrem pa tazüngla aküm. Iba tetezüji, Yisui tashi anga, Tebu Tsüngrem tashi anga, pai pa tashi sentsüwangshi toktsü, aser alar ama küma, nisung ama aküm. Pei sasa ajemalua küma, oda kangki nung asütsüla, tashi pai anga aküm. Temeim adianutem, Christmas otsü ya kangki meteni tapensa masü. Anungji Pauli Rom 3:25 nung yamai ashir, Yisu Khrista kangki azü tokshiba jagi, Tsüngremer terasaba, meimchir temenen ta aser temerenshi süngzükdaktsü. Anungji, temenen takümtet tenla agütsüba ajanga, temenen tekümtet tenla agütsüba ajanga, Khristai meimchir tia ajak nung kongshiogo. Anungji Hebrew 2:17 nung yamai ashir, ajak nung pa atianu ama kümdaktsütsü pa asoshi timla liasü. He understands and knows every human situation and experience we face. Pai asen tia, meimchir tia ajak angateter. Yisu Khristaji asen kümzüktsüang. Atangji Khristaji tekümzüker tulutiba lir. Anungji Tenyartem Mapa 4:12 nung yamai ayimtener, asen tangar shinga taka tekümtet mali. Kechiaser asenok kechi nung kümzüktsü tim, anüng kübok nisung rongnung tangar tenüng kecha agüja mali. Tsüngremer meimchir asoshi, sentong tulutiba Yisu Khrista nung atalokogo. Aser tenangzükbaji na tesüngmangtsü ka lir. Johan 3:16-17 nungji ashir. Anungji Khristai pa alimai arua nisung küma pa taküm agütsüba ajanga, shirisa Khrista dak amanger mesamatsü. Shirisa Khrista dak amanger teti taküm agütsü. Aser tai agütsütsü masü saka kümzüktsü Yisu alimai aru. Saka ya jungjung ano reprangdangang. Iba tatem makaba, teti tatem makaba taküm ya odang marur, automatic masü. Khristai agütsüba tekümtet ya asen dak keta lir. Aser ibaji asenoki kechi koma telangzüba agütsür iba dakji kecha lir. Asenoki amangra süng, asenoki mamangrar iba dakji keta lir. Tsüngremibo Yisu tekümzüker alima ajak asoshi, putu ajak asoshi tekümzüker pai agütsüogo. Saka shirnoki amanger, parnoki dang iba sempet, iba tekümtetia agizüktsü akok. Magizüker asoshi koda? Shibai pa dak mamanger, pa magizüker. Pa nung tai agütsüogo, kechiaser pai Tsüngrem ajaso chir tenüng mamang. Iba tukong yagi na kanga dang jangja agütsür ago no. Tiyongtsü lenmang mali. Tsüngremi tai magütsür. Asenok sasa, asenoki magizükba yong, mamangba yong, asenokji tai agütsüogo ta shir. Asen mamangba ajanga, ayatai, tiai, aitsüdi. Joe ta ser asangur ka, Calcutta nung rock band ka nung, night club balala nung ken atener ka liasü. Aser pa takümji, ken bushiba, ken atenba, yi jema party asüba, tetsür balala den kazüba, iba jagi dang sünga liasü. Aser aonung aiben kidang ya shilanga maru, kibong kümer tanura lir sür nung. Pa metemer Nepali nunger Biren ta ser ka liasü. Parnok külemi senzüba metemertem dang. Saka paji tamanger ka aküm Khrista dak amang. Anungji pai kodang iba taküm tasen kümer, pa metemer Joe dangji, Yisu indang iba taküm tasen indangji dang maneni jembi. Joe ya shi, oh, talaktsüka. Aiben ni kidang nungi artok nasa bilem. Pa odang, kanga dang pai iba amaji melakidang, anogo shia dang iba Yisu otsüji dang jembi ta pai ashi. Saka Biren pa temba jagi, odang sa maneni sa anidaka Yisu otsüji pa dang ashi. Kenüka Joe ji, ya jemer asünung, jemseta ajem. Kong lao pai memetet. Koma ki atong achia memetet. Pai pa kodang shia aru. Pai shiba, pa anasaji shiba liasü. Biren. Laishiba lapoker, pa anasaji mena sarasadem ya liasü. Anogo ishika tsüngda nung, iba Yisu Bireni koda pa dang kuli asü, indang aser, pai Yisuji amang aser pa taküm nung Khristaji agizük. Taküm tasen tenzüka ao. O, kodanga mindoktettsüba aliba ijemba tua indoka asü. Par kibong tebutsü tena ano achurtep. Aser kibong tasen nung jaja ao. Kümi shika lir sülen. Tsüngrem mapa inyak tenzük. Pastor tashi küma, pai ashiba otsü kuli ya lir. Temeim adianutem, asenok koika, iba Christmas anepdang, iba sentep nung tena, Yisu dak mamanger kar dang lir asü. Yisu shibai asenok asem atema taküm akümtsü, pa tang tashi mamang teti lir asü. Yisu, kü dangi arung, ni ya amanger, kü taküm nung na arung ta shitsü, Christmas mapang ya tajungtiba masü no. Aser atangji kodang na ibaji tongmelang tamang agi Yisu, ni amanger, kü taküm nung na arua mungang ta kodang shidir, Tsüngremer chir ka akümtsü, aser tanü nungi taküm tasen jajaba nung aoba nisung ka akümtsü. Tsüngrem chir kaka akümtsü. Khrista tekümzüker tang masü, pa tesangwa lir. Tokong 19 nungji reprangdangang, aser tesangwaji alimai aru. Tokong 19:20 nungji, Shirnoki Yisu dak amanger, aser shirnoki Yisu dak mamanger, tena tetsüngda balala, jakla liru, liba liru nung ken nungi balalaji idakji shia angur. Ni azünger, mamanger asoshi yamai ashir. Saka nisungi tesangwa masü amangang meim. Kechiaser parnok mapa majung liasü. Kechiaser shibai tamajung inyaker, pai tesangwa sempar. Aser pai mapa nung tai ngua lir ta ser, pai tesangwa dangi marur. Shirnoki mamanger, aser parnoki Yisu mamang nungji, parnoki amangdoang akina, amangdoang meima, amang nungang jajar. Aser parnok tetsübu ka lir, tetsübu tulutibaji. Parnoki mapa tamajung inyakba, temenen inyakba temdo, tesangwa yar nungbo, ajaki angutsü do, jungkai adoktsü do, ta tetsübu to agi, amang nung parnoki jenshir. Tesangwa nungi ajener, pai toka senzür. Aser kodanga tangatetba to marur. O, Yisu dangi arura, taitadokba to angutsü ja. Tesünep to arutsü ja. Aser tesangwa chir küma, parnoka taküm tasen nung senzütsü ta asüba to, iba to mesü, parnoki amang nungdang tsübu süta senzür. Saka shirnoki Yisu dak amanger. Iba tetezü, Yisu dak amangba tetezü, tesangwa dangi arur. Tesangwa dangi arur tetezü, Yisu Khristaji, Tsüngrem chir, ni asoshi, asen asoshi taküm agüja, agütsüba Tsüngrem kümzüksanga ni ta parnoki agizüker. Aser ibaji kodang angatetdir, kodang ibaji amangdir, Yisu Khrista nung taküm tasen tenzüker kaka kümer. Iba tetezüji, ochi inyaktsü, ochi nung alitsü taküm tenzüker lir. Aser iba taküm tasen tetezüji, tesangwa nung jajaba, amang nung masü, amang mapa inyaka masü, saka tesangwa nung jajaba, inyakba takümtem kaka akümer. Ano ya jungjunga angang tesümangtsü ya ka lir. Taküm tasen jagi, Tsüngremi pa la taküm nung mapa inyaker ta asübaji jungkai adoker. Kechiyong parnoki Tsüngrem parnok dak ali nungji, Tanela Temeshi parnok dak arua ali nungji, tajung mapa to inyaker. Aser kodang tamang mapa masü, tajung mapa to kodang parnoki inyakdir, tangar ya angur aja. Tangar ya süngmanga repranger aja. Aser parnoki ashir, atangji, ibajibo Tsüngremi inyakba to. Iba tetsür ajanga, iba tebur ajanga, ibajibo na Tsüngremi parnok taküm ajanga tesüngmangtsü mapa inyakra to. Aser kodang aji atalokdir temeim atianutem, Tsüngrem nem sentsüwangshi agütsür. Tsüngrem tenüng asanger, aser iba ajanga asenoki Tsüngrem tushir. Hallelujah. Küm ishika tejaklen nungi, iba ya tangar lima ka nung atalokba. Manager ka, pa dangi kenüka nisung ka aru. Meimlaba nisung ka aru. Aser iba tesemdangerji, alemli iba kasa company nung inyakba nisung ka liasü. Aser pai ashi, Sir, naibo ni mebilemtettsü akok saka ni iba company nung ya kümai ka tejaklen to ni ayongi inyaka liasü ja. Ni nedang langka ka nangzükner. Kenüka ni iba factory nungi, iba company nungi ni oset kar aoya. Bener ao. Iba company yagi machine nung tutsü inokba lubricating oil. Iba ya parnoki yangluba factory ka liasü. Ni box ka iba office nungi bener ao. Aser ni metet aji nai kodanga meputettsü, nai memetettsü. Anungji ni aji kidangi bener ao ni amshi. Saka iba mapang nungjagi sülen, ni taküm melenshiogo. Ni Khrista ajurugo, ni Khrista dak amanger. Aser ni metet. Tsüngrem tsüngdang ni aji aipelu nogo ta asübaji ni ibaji kü temulungjang nung arur aser ni iba jagi timtemdaktsür. Anungji ne dangi arua, ni ibaji nangzüki aru. Anungji, sir, iba ya sen ya ta sir pa pocket nung jagi envelope nung sen alibaji pa table nung tokja shi, ni kechi akir iba talangji ya ta sir pai pa table nungji toktsü. Tai tokang, kü dang tai tokang. Saka ni ya ashir, kü taküm nung joko imala mapa ya ni meinyaktsü, imala mapa ya ni joko meinyaker ta pai nangzüka liasü. Manager baji kanga dang aoksa. Kodanga imalaji pa inyakba mapang nung shinga ya imaji pa dangi marudang. Anungji iba manager ba jagi talangka bilem. Pa yamangba Tsüngrem yabo shidak asütsü aoka. Ta sir otsü jagi aser ya shidakba talokba otsü. Iba manager jia Khrista tamanger aküm. Khrista sülen anitaker ka aküm. Koba nisungi Yisu Khrista agizük amang, paji na tamang nung mesenzür joko. Saka ochi inyaker aser tesangwa nung senzüba taküm ka kümaja. Asenoka tamangertem ochi inyaker minyaker, tesangwa nung senzür mesenzür, küm aika asenoki Yisu amanger, Yisu amanger ta arur. Saka atangji asenoki ochi inyaker minyaker, asenoki tesangwa nung jajar mejajar, ibaji ken arok aroka ken bilemdangang. Ya angateter mangateter temeim atianutem, Khrista tulutiba kümzükeri tatem makaba taküm agütsütsüdang maruogo. Iba alima nung tatsüka alidang, arishi tatsüka asenok nem agütsüdang, takokba taküm, ochi benshir, tesangwa nung jajar, tamanger kaka asütsü asoshi, pai asenok kümzük. Iba ya Christmas osang tulutibaji lir. O arung, Tsüngremi alima oda meim nung, pai ajaso chir Yisu asen nem agütsüogo. Pa asen kümzüktsüang, kibur dak agizükdi, aser arung asenoki pa külemdi. Amen. Tanü tongti o jembir anir külen, sentong nung ata lirtemi, sentong tajungtiba nunga kiogo, nenok ajak dang, Dimapur Ao Baptist Arogo Tenüng nung, kanga dang pelaba metetdaktsür, nenoki kulia süba ama, ano yamaji maneni, taküm sempet maneni, amshitsü asoshi, ayongzüker, online nung külemertem, na kidang mener, aser tesemba lala nung, tajungtiba nung shilema kiogo, iba sentong ajanga, Tsüngremi ne taküm, aser kibong moatsüogo ta ni amanger. Arogoi nenok asoshi, maneni, sarasadema tatsü, Christmas sentong nung atentsü asoshi yimdak yimtsüng balala, koi nager wor nenok tendagi, iba Christmas sentong tembanger, tanaben arudang, kecha lendong timtem mali, ano Dimapur, taba arogo bushia arutsü asoshi, maneni sarasadema atar, ano koi naga yimtsüng nung, na süba jaka nung, tsüraburtem den, New Year amongtsü asoshi sentong lir, arogo nenok asoshi, sarasadema tatsü, tasüba nungi, tsüngsabong tamajung, tamang tia nungi kümzüker nenok tajungtiba nung, pei alidak amongtsü asoshi, arogoi sarasadema atar, ano semer ka aonung, aser New Year sentong, online ajanga alitsü, semer ka aonung punguba jenungi tenzüktsü, aser tongti o jembir Reverend E. Swati, Principal, Discipleship Bible College ta alitsü. Aser New Year, tanü ama ter ata anepta nungi tenzüktsü, sentong anir Reverend Wati Kichu, Associate Pastor, aser Tsüngrem o Reverend Aiwati, Pastor taba ta sentong yamaji alitsü, asenok ajaki maneni sarasadema atadi. Iba tekülem sentong temanga, ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi, asenok ajak mokremdi. Kibuba tiang Lord taküm Tsüngrem, Ne tsüngdang sarasadema arogo, Tsüngremi ozü sarasadem langzü, onok koinaka arishi anogo tajung lia, Kibuba, Christmas sentong nung tenogo Oba ne tenüng asanger. Iba sentong matateti, arogo nung züngsem ainaka, nai tangula ki nung, parnok ali nung mejanga lir. Tanela ne den lir ta onok ya amanger, atianu koinaka, mangyim jashi khuret nung taküm küm arudagi, aser temang manemi timtem balala tonger arudagi, Christmas anogo nung ani süngzük tulu agüjang, mangyimba jashiba khuret anenjang, shirangertem Kibubai tashidak ajak aneptsür külen, ano Kibuba iba küm tembangtsü asoshi anogo terok lir, aji sür külen 2021 kümji tepelatiba anogo, temoatsü anogo aser küm ka asütsü onoki sarasadematar. Iba küm tembangtsü hopta ka lia, O Kibuba, tasüba nungi kodama süba timtem item ajak nungi kümzüker Kibubai lenaniang, Nagalima ajunga Kibubai aser Khrista külemba atianutem alima ajunga nung koinaka tekülem ki lapkur külemdaki, kidang kibong nung külemdaki, Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba, aser onok tanela nung liba lir nung temoatsü anguba kümtem anogotem südakjang. Iba sentong Kibubai tajungtiba nung onok tanela nung temoatsü ngua, anir wagi tembangdaktsü nung, item ajak asoshi, Tebu Tejer Tanela Temeshi tenüng nung, tenüngsang agüjadang, ano maneni temoatsü meshir saka, Oba nai küma mulunger, yamaji dang sang. Amen.